Kardom don marlitum. Puthot pini RB Mixes video YouTube channel alangtum aphan kurang thulu kardom chepajir iklo. Don marlitum, pini ilitum puthot Lamlar pen Karbi Lamthe Kimi Volume 2 along kenangsot sot alamthe kachini pon ikji aphan charli pon ik lonang. Pini aphrangsi ilitum charli pon ik lonang labangke confirm. Confirm pu aphan ke Karbi alam pen ke chokvet aphan pusi pudamlo. Adunthu alamthe labangke doctor. Doctor aphan ke munjin kuru pusi ilitum Karbi alamthe pen ke pudam iklo. Adunthu alamthe labangke dictation. Dictation puke langle pin pen karju pulo. Ilitum Karbi alam pen ke. Definition aphan ke pachiniton pulo. Adunthu alamthe labangke diplomacy. Diplomacy aphan ke alinsem pulo. Adunthu alamthe labangke department. Department aphan ke sai arleng pulo ilitum Karbi alam pen ke. Don marlitum, adunthu alamthe labangke district. District aphan ke longri pulo. Election. Election aphan ke kangvai pulo. Adunthu alamthe labangke elected. Elected puke kangvaitang pulo. Don marlitum, adunthu kenangsot nai alamthe labangke elector. Elector puke kangvai piji abang pulo Karbi alam pen ke. Adunthu alamthe labangke file. File pu aphan ke lamtak pangrum pulo ilitum Karbi alam pen ke. Adunthu alamthe labangke foreigner. Foreigner aphan ke bang aso pulo ilitum Karbi alam pen ke. Don marlitum, pini kejutsi alamthe labangke inspector. Inspector aphan ke langbang pulo Karbi alam pen ke. Adunthu abangke index. Index abangke angthun, angthek pulo. Labangke lift. Lift puke kesang pulo. Footpath puke keng atovar pulo. Si don marlitum, pini Lamlar pen Karbi Lamthe Kimi Volume 2 along ke pan le ilitum charli pon ik chor lonang. Si kadokave seme dome thakme, kardom.